omyakãva Paraguái Ñe'ẽnguéra Sãmbyhyha. Maitei ro'y maymavaitépe, ña karai Mabel Pausarán, karai Feliciano Acosta ha Ana Melo, maitei peẽme avei. Ha péina niko ko ára ñamog̃uahẽmavo ko'ãme hína 2014 iñapysẽ peteĩ aranduka ha hogue rehe oje'o ñe'ẽyvoty. Ñe'ẽyvoty ñane retãyguakuéra ohaiva'ekue, iñapytũroky, hemiandu ohechaukáva ha ombohasáva ñandéve hikuái, ha pe ñe'ẽ yvoty ja'éramo ja'epaitéma voi, ajépa péva niko peteĩ ñe'ẽ porã jeporavopyre ojehaíva, ha hetaite voi oiméne pe ñane retã ryepýre okañy hína ñane retãygua ombopororóva iñakãgui ha iñe'ãgui ñe'ẽ yvoty. Ha heta jey okañy ñande resa renondégui hikuái, noñemoherakuái hembiapokuerakue. Ajépa, iporãiterei ningo Secretaría Nacional de Cultura ha oñemoirũka ambue secretaría-kuéra rehe ohapykuerereka hag̃ua ko'ã mba'e oporohenói ha oñemboja maymavaite haiharakuéra ha ogueru hembiapokue ojehechami hag̃ua. Ha upépe oĩ omba'apóva, oguapýva omba'apo, oñemendu'u, ohecha, ohecharamo,